dam hna maw? 2025 zing ni 9 thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawi ka si. GTRO nih hlasak zuamnak GTRO Idol an tuah lai. Chinram Thantlang khuapi laknak ding caah online in tlang a au i pa dothlennak caah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Global Thantlang Real Life Organization GTRO nih ram le miphun caah tiin a ra laimi September 27 thawk in hlasak zuamnak GTRO Idol tuah an timh kong phungning tein thawng an thanh. Miphun le ram ca tiin GTRO nih hlasak zuamnak tuah ding in timhtuahnak kan ngei. GTRO Idol ah hin Thantlang peng khuakip cio khua aiawh in khuakhat ah minung pakhat cio chuahpi a si lai. Mah hlasak zuamnak ah hin final zuam dingmi hla zong tlamtling tein tuah a si cang. Final hlan paoh cu mah nih duhmi hlasak cio a si ko lai. GTRO Idol cu 2025 September 27 in thawk a si lai caah nanmah le khua cio in rak cawlcang cio hram u tiin GTRO le CDF Thantlang nih toidornak he kan in sawm hna tiah Global Thantlang Real Life Organization GTRO nih an thanhmi ah an langhter chih. Kanpetlet peng kan venhim khawhnak ding caah meithal kuan thongkul bawmh kan herh tiah CDF Kanpetlet nih an thanh. Chinram Kanpetlet peng chungah SSPC ralkap pawl nih thimnak an tuah khawh nakhnga rallam sial in luh an i timh caah Kanpetlet peng a ningpi in kan humhak khawhnak ding le kan venhim khawhnak ding caah meithal kuan thongkul bawmh kan herh tiah Chin Brotherhood chungtel Chin Defense Force Kanpetlet nih September ni 8 ah thawng an thanh. Mizapi nih na kan bawmhnak thawng le kan innpa ṭangṭi phu hna nih an kan bawmhnak thawng in Chinram thlanglei i a ummi Cindui khuapi cu a liamcia 2024 April 29 ah khan SSPC ralkap kut in kan lak khawh. Cu pinah Kanpet peng chung i umhmun a khuarmi SSPC ralkap vialte zong CDF Kanpet nih kan luhhnawh hna i kan kulh dih hna ruangah 2024 December 22 ah khan SSPC ralkap pawl nih Kanpet peng an chuahtak dih caah Kanpet peng le Cinre khuapi cu an luat dih cang tiah CDF Kanpet nih an langhter. Atu hi SSPC ralkap nih dotla lo thimnak tuan timhmi a tlamtlin khawhnak ding caah an sungh ciami hmunram vialte cu an luhhnawh cuahmah lio a si bantuk in CDF Kanpet nih kan hmunhmakmi hmunram chung zongah luh an i tim i an kan neih cuahmahmi hmuh a si. Cucaah dothlennak a tuahtu mizapi nih thlanti he nan kawlhawlmi chawva in kan bawmchan ve u law kannih ralkap zong nih kan nunnak thisen le thlanti he kan hmunram kan venhim ve lai. CDF Kanpet ṭuanvo ngeitu hna le ramleng i a ummi hruaitu hna cu ceihmainak kan ngei cang i Kanpet peng a ningpi in kan humhak khawhnak ding le kan venhim khawhnak ding ahcun kuanfang thongkul kan herh caah mizapi nih nan kut nan rak samh cio naklai kan in nawl ko hna tiah Chin Brotherhood chungtel Chin Defense Force Kanpet nih an thanhmi ah an langhter chih. Chin Brotherhood chungtel Matupi hruaitu phu nih kum khat a tlinmi camtuak ah an tuah khawh lo ruangah thlaruk chung a caan an sauh chap. Chin Brotherhood chungtel a simi Chin Defense Force Matupi nih Matupi peng ukhruaitu phu an dir kum khat a tling cang nain kum khat tlin ni camtuak an tuah khawh lo ruangah thlaruk hnu ah tuah te ding in a caan an sauh chap kong September ni 6 ah cathanh an chuah. Matupi peng ukhruaitu phu cu a liamcia 2024 July ni 20 ah NCNCC CDF Matupi Brigade 1 i an ramkhel le ralkong he aa tlak ning in rak dirhmi a si i tukum 2025 July ni 20 ah khan kum khat kan tling cang nain ramkhel kong ruangah kum khat tlin ni camtuak kan tuah kho lo. Kum khat kan tlin ni camtuak kan tuah khawh nakhnga ṭuanvo ngeitu OC, EC vialte cu voithum tiang tonbiaruahnak ngei ding in kan sawm ko hna nain palai pawl an i tel kho bal lo. Cucaah tonbiaruahnak i Aa tel khomi hna nih biachahnak kan tuah bantukin kumkhat kan tlin ni camtuak cu a ra laimi 2026 January ni 20 ah tuah te ding in thlaruk chung a caan kan sauhchap hi a si, tiah Chin Brotherhood chungtel Matupi peng ukhruaitu phu nih an thanhmi ah an langhter chih. September ni 7 zan suimilam pakua le cheu tluk ah khan pumhnak inn a ṭin liomi Chin ralzaam nu pakhat cu Mizoram tualchung mi pahnih nih motorcycle in an pah sual caah hmakhatte ah a nunnak a liam kong theih si. Zan suimilam pakua le cheu tluk ah khan pumhnak inn a ṭin hi a si i an inn hmai i a dir lioah Mizoram tualchung mi pahnih nih motorcycle in an pah sual i hmakhatte ah a nunnak a liam. Motorcycle khaltu cu nu a si i amah he a hnu i aa phirmi he zu an ri ngai. A pahtu pahnih hna cu ṭuanvo ngeitu nih an tlaih colh hna i zeitindah an tawlrel hna lai timi kong tu cu dikthlir in chim awk a ṭha rih lo tiah nunnak liammi Chin nu he naihniam in a ummi nih The Matupi Times ah an chim. Vanchiatnak a tongmi Chin nu cu Matupi peng Ṭianlang khuami Pi Sang i kum 55 a si i a liamcia 2021 kum in Mizo ramkulh chungah a fale pathum he aa dawrmi an si tiah kan theih. Kawl dothlennak kum li leng chungah SSPP chungtel 60,000 leng an thi. Helicopter tel in raltuknak vanlawng 20 an hrawh khawh. Kawl dothlennak kum li leng chungah SSPC ralkap chungtel 60,331 an thi i minung 26,950 nih hliamhma an tuar pinah helicopter tel in raltuknak vanlawng 20 cu dothlennak hriamtlai phu hna nih an hrawh khawh i cu chungah pakua cu an kahthlak khawh kong NUG cozah runvennak vunci zung nih September ni 7 zan ah thawng an thanh. National Unity Government NUG cozah i Ministry of Defense MOD nih hramhram in nawlngeihnak a latu SSPC ralkap an doh kum li tlin ni camtuak ah tu bantuk in an fehter hi a si. Cu pinah 2021 in 2025 August thla tiang ah SSPC ralkap le an kuttang hriamtlai phu pawl nih cunglei kahdohnak an tuahmi ruangah le thahnawnnak an tuahmi ruangah tualchung mi 13,353 an nunnak a liam i minung 16,943 nih hliamhma an tuar. Cu pinah minung 48,911 an tlaih hna i Chinram tel in Myanmar ram hmunkip i a ummi peng 77 chungah khua 2775 in umnak inn 30,000 leng zong mei in an khanghpiak hna. SSPC ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu in tualchung mi hna cungah nifatin ralkap phung an buar i thahnawnnak an tuah. Cun rampi ramkhel le chawlehnak vialte zong an hrawh dih tiah NUG cozah runvennak vunci zung nih an langhter. A luancia July thla chungah khan hramhram in nawlngeihnak a latu State Administration Council SAC nih State Security and Peace Commission SSPC tiah an min an thlen ko nain ralkap phung an buar i ralhrang bantuk in an cawlcanghmi vialte cu an thup kho hlei lai lo. NUG cu SSPC ralkap nawlngeihnak ṭhalo hrawh i an ramkhelmi dihdonghter dingah kan i tinh. Dothlennak muru kan phanh tiang tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna le dothlennak hriamtlai phu hna he hmunkhat ah pehzulh in kan i zuam lai tiah NUG cozah runvennak vunci zung nih an thanhmi ah an langhter. KNLA ṭangṭi phu nih Palaw peng um SSPC sakhan pakhat an lak. Hriamnam tam ngai zong an lak chih. Tanintari ramṭhen Palaw peng Ṭhamimasa khua i a ummi SSPC ralkap sakhan cu Karen National Liberation Army KNLA le ṭangṭi phu hna nih tlamtling tein an lak khawh i hriamnam tam ngai zong an lak chih kong Karen National Union KNU nih phungning tein thawng an thanh. September ni 8 zinglei suimilam 7 tluk ah Palaw peng Ṭhamimasa khua chungah SSPC ralkap thazaang 40 hrawng nih umhmun an khuarnak sakhan cu KNLA le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah i tlamtling tein an lak khawh tiah theih a si. Kahdohnak caan chungah SSPC ralkap lei in a thimi le hliamtuarmi an tam ngai, cun a zaammi hi an tam deuh. A thimi le hliamtuarmi kong tu cu dikthliar in kan chim kho rih lo. SSPC ralkap pawl sin in hriamnam tam ngai zong ṭangṭi phu hna nih kan lak chih khawh tiah Karen National Union KNU ṭuanvo ngeitu zong nih an chim. Nu pakhat sinin phone le sui kutdong hrawl a firtu mino pali tualchungmi nih an tlaih hna. Kachin ramkulh Myitkyina khuapi ah nu pakhat sinin phone le sui kutdong hrawl a firtu mino pawl pali cu tualchungmi nih an tlaih hna kong theih a si. September ni 7 zanlei suimilam 5 tluk ah Myitkyina khuapi Kachin Suhsang Tayo kong lampi cungah mino paruk nih aa chokmi nu pakhat cu namte in an ṭhihphaih i a mobile phone pakhat le a sui kutdong hrawl an chuh caah sangmi nih an dawi hna i minung paruk chungah pali cu an i citmi motorcycle he an tlaih khawh hna i palik sakhan ah an ap hna. Ram a tongmi tualchungmi nu pakhat cu mifir pawl nih nam in a kut ah an tuk i hliamhma a tuar tiah Kachin ram thawngzamhnak nih September ni 8 ah an chim. Cu pinah ṭuanvo ngeitu pawl nih a zaammi mifir pahnih zong pehzulh in an kawl hna i hlathlainak an tuah cuahmah lio tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in September ni 8 chun ah khan Myitkyina khuapi Kachin Suhsang ah tualchungmi nu pakhat a phone chuh a timtu mifir pakhat cu tualchungmi hna nih an dawi i an tlaih khawh tiah Kachin ram thawngzamhnak nih an thanh. Bamaw khuapi in a kirmi SSPC nih tilawng cungin hriamngan an kah i tualchungmi 11 nunnak a liam. Kachin ramkulh Bamaw khuapi ah hrambunhmi SSPC ralkap pawl sinah ralkap thazaang le hriamnam thazaang a chaptu SSPC ralkap pawl nih an kir lei i Sagaing ramṭhen Ṭhichaing peng an phanh ah tilawng cungin hriamngan duh paoh in an kah i drone in bomb an thlak ruangah tualchungmi 11 an nunnak a liam kong Ṭhichaing peng thawnglaknak hrampi nih September ni 8 ah an chim. September ni 6 le ni 7 ah khan ralkap tilawng cungin SSPC ralkap pawl nih kaphnih kar kahdohnak a um lo nain duhpaoh in hriamngan an kah i drone in bomb an thlak ruangah Thichai peng Mangkung khuami panga, Cohmaw khuami pakhat, Bokong khuami pathum le Weci khuami pahnih tiin tualchungmi 11 an nunnak a liam i hliamhma tuarmi zong an tam ngai tiah Ṭhichai Revolution nih an thanh ve. Kambalu le Dipeyin peng kahdohnak ah SSPC pahra an thi. Meithal zun nga an lak. Sagaing ramṭhen Kambalu peng Wuttu khua in Kabu khua lei ah humhimnak latu SSPC ralkap pawl cu khuachung hriamtlai cangṭi phu hna nih an kah hna caah minung pasarih an thi i meithal zun nga zong an lak chih kong Keu peng Pakapha nih September ni 8 ah thawng an thanh. September ni 8 zinglei suimilam paruk le cheu tluk ah khan Kambalu peng Watu khua in Kabu khua lei ah humhimnak lak ding in a chuakmi SSPC ralkap le an kuttang Hlusothi 17 cu Watu le Kabu khuakar ah Kambalu peng Pakapha, Ye-U peng Pakapha le Tanse peng Pakapha ṭangṭi phu hna nih rak paw in an kah hna tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak ahcun SSPC ralkap lei in minung pasarih an thi i Kabai meithal zun hnih, MA1 meithal zun khat, G3 meithal zun khat le Sumutbor meithal zun khat zong kan lak chih khawh. Kahdohnak ah khin ṭangṭi phu lei in nunnak liammi kan um hraw lo tiah Keu peng Pakapha nih an thanhmi ah an langhter chih. Cu bantuk ṭhiam in September ni 7 zanlei suimilam 5 tluk ah khan Sagaing ramṭhen Dipeyin khuapi le Kanpia khuakar i a ummi leikuang ah vanlawng in riahcaw an thlakmi pawl a latu SSPC ralkap pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih rak bawh in an kah hna caah SSPC ralkap pathum hmunril ah an thi i hliamhma tuarmi zong an tam ngai tiah Depeyin peng Pakapha nih September ni 8 ah an thanh ve. August thla chungah SSPC kut in nu 70 leng an nunnak an liam. 2025 August thla chung lawngah khan SSPC ralkap kahdohnak ruangah tualchung mi nu 73 an nunnak a liam i cu chungah minung 54 cu cunglei kahdohnak ruangah nunnak liammi an si tiah Burmese Women Union BW nih September ni 8 ah an thanh. August thla chung lawngah SSPC ralkap nih cunglei kahdohnak biatak tein an kalpi ruangah 54 hriamngan kahdohnak an tuahmi ruangah pasarih an thahmi hna pariat, meikhang in an thahmi hna pathum le an tlaihhrem hnu ah an thahmi pakhat tiin an dihlak fonh nu 73 an nunnak a liam. Nunnak liammi an tam biknak hmun cu Mandalay ramṭhen ah a si i minung 27 an si. A pahnihnak cu Magway ramṭhen ah a si i minung 14 an si. Cu pinah Karenni ramkulh ah minung pariat, Sagaing ramṭhen ah minung pasarih, Rakhine ramkulh ah pasarih, Kachin ramkulh ah pali, Pagu ramṭhen ah pali, Shan ramkulh ah pakhat le Tanintharyi ramṭhen ah pakhat an nunnak an liam tiah Burmese Women Union nih an langhter. A liamcia 2024 kum chung zongah SSPC ralkap le an kuttang hriamtlai phu pawl ruangah tualchungmi nu 478 an nunnak a liam i minung 412 nih hliamhma an tuar tiah Burmese Women Union BW nih an thanhmi ah an langhter chih. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Roling len.